Ini adalah pesawat Concorde. Concorde pernah jadi pesawat penumpang tercepat di dunia. Kecepatannya tembus lebih dari 2.100 km per jam. Bahkan bisa terbang dari London ke New York cuma sekitar 3 jam. Saat pesawat biasa masih santai di udara, Concorde sudah hampir sampai tujuan. Tapi secanggih itu, Concorde akhirnya diberhentikan tahun 2003. Penyebabnya karena biaya operasional super mahal, boros bahan bakar, tiketnya hanya untuk orang kaya, dan suaranya bikin dentuman sonik yang mengganggu wilayah daratan. Ditambah lagi, kecelakaan tragis Air France tahun 2000 membuat kepercayaan publik turun drastis. Akhirnya legenda langit tercepat ini pensiun, dan sampai sekarang masih jadi ikon pesawat paling ikonik sepanjang sejarah.